triikad, lasagne, plaksumais. Kapten antiteet mees. Ei tea, mis värk nendes muutidega on. Ai, ma ei saa enam jäätmistega piima. Või noh. Mis iganes see on? Mul on halb eellaidus sellepärast. Kas teil midagi tervisliku ka siin on? Kapten antidieet mees ja maagilise smuuti saladus. Muideks, kas ma ütlesin sulle, et me oleme veganid? Ja, see suhtes, et me oleme paremad kui põhimõtteliselt kõik inimesed.